nii , ma arvan , et me võime edasi minna . peaaegu kõik on vist tagasi tulnud . et jätkame siis sellise ettekandega nagu tõlkimise tulevik , sellest räägib meile Läti Tildes masintõlke lahendustega tegeleva rühma juht Richard Skalnitš ja tema räägib meile ka inglise keeles , nii et kui on vaja sünkroontõlget , siis andke teada . Here you go . Thank you very much . I guess this is on . räägime täna lühidalt . rääkisime ka pisut juba sellest , kui oluline on mitmekeelsus Euroopa Liidus , kui oluline on keelte mitmekesisus , kui oluline on selle mitmekesisuse alleshoidmine , aga samas ka lingvistilised barjäärid erinevate riikide vahel . ma usun , et me oleme kõik nõus sellega , et parim viis nendest barjääridest üle saamiseks on just tõlge . ja see on ka viinud Umberto Eco selleni , et ta ütles , et nii , Umberto Eco , kuulus Itaalia akadeemik ja kirjanik , ütles , et Euroopa keeleks ongi tõlge . ehk siis see , kuidas me räägime , ongi tänu tõlkele , tänu ka sünkroontõlkidele , sain ma tänastest eestikeelsetest ettekannetest aru , ma olen aga kindel , et me kõik oleme nõus , et inimtõlge on siiski aeglane , nõuab palju tööd , nõuab palju vaeva , aega ning kuna te olete kindlasti seda kõik proovinud , siis te teate seda . millest me täna aga räägime , on automeeritud masintõlge , kuidas me saame masintõlke abil protsessi kiirendada . astume , saame tagasi , masintõlge muudab tõlkeprotsessi kiiremaks , efektiivsemaks , aitab kulusid vähendada , aitab kaasatud inimesi vähendada , aitab ka piirideüleselt kiiremini koostööd teha . millest ma kõigepealt aga rääkida tahaksin , on e-kaubandus ja ka siin on masintõlkel võime kaasata kliente kogu Euroopas ja kogu maailmas . ettevõtted on võimelised korraga rääkima oma klientidega sama keelt . enam ei ole keelebarjääri . on palju näiteid selle kohta , kuidas see tänasel päeval toimib . suurtel ettevõtetel , kes rahvusvaheliselt töötavad , tuleb tavaliselt valida lihtsalt oma piirkond ja seejärel oma keel . kui teil on kliente kõikjal maailmas , siis peate olema võimelised rääkima ka väga palju erinevaid keeli . Kuigi on hinnanguliselt hinnatud , et umbes 80% räägivad 14 keeles kõigest . viimasel ajal on kasutatud aina enam masintõlget . nii näiteks on võimelised kliendid siis suhtlema sisuga nii-öelda otseselt omaenda keeles . sest et inimestel on tänapäeval vastupanematu soov näha teksti omas keeles , muidu nad ei langeta otsuseid . näiteks Amazon , eBay . eBay kasutab tõlget isegi lehekülgedel , kus inimesed lõpuks otsuse midagi osta sooritavad ja oma info seal sisestavad . ning see tõestab veel kord seda , mida on enne mainitud , et inimesed ostavad parema meelega siis , kui nad näevad teksti oma keeles , vastupidiselt inglise keelele . Airbnb , kindlasti paljud teist kasutavad , Airbnb kasutab masintõlget , et oma pakkumisi esitada ja samamoodi ka kasutajate arvustused on mitmes keeles tõlgitud . Etsi täpselt samuti , Ameerika ettevõte , kes on aga tõesti rahvusvaheline . inimesed saavad sinna postitada oma enda tehtud tooteid ja saavad seega kohe maailmaturule ja seda inimeste erinevates keeltes . et näide selle kohta , kuidas asi Etsis toimib , keegi üritab maha müüa prillipaari , valitasin eseme või toote kirjelduse inglise keeles ja saate selle tõlke . samamoodi on tarbijatele väga olulised hinnangud ,
kasutaja arvustused. Seda on mitte ainult lehel, vaid ka sotsiaalmeedias, aga see on samamoodi ka väga hea viis oma toote reklaamimiseks. Kui ütlete siin, et tõlkige ära ja saate koheselt selle prantsuse keeles ja ka prantsuse klient näeb, et aha, seda on tõepoolest mõtet osta. Masin tõlke suur kasutusvaldkond on ka näiteks tehniliste probleemide lahendamisel. Kui keegi, kellegi on probleem, siis tavaliselt on olnud inimestel keegi palgal, kes vastab e-mailidele. Kui on aga tuhandeid kasutajaid, miks mitte lasta kasutajatel ise probleeme lahendada. Näiteks siin on näide selle kohta, kuidas kellegi on küsimus prantsuse keeles. Inimene tõlkis selle inglise keelde ja vastas sellele küsimusele ära, seega hoidis teenuspakkujale kulusid kokku, neil ei olnud vaja tugiteenust ise pakkuda. Ja samamoodi said kliendid ise üksteist siis suunata ostuprotsessi käigus. Airbnb inimesed kirjutavad arvustusi. Siin on teenuseks siis see ruum, mille nad üürisid, ja nad kirjutavad oma enda keeles arvustusi, aga need arvustused pärast annavad hea ülevaate, kas on mõtet kohta üürida või mitte. Esimene asja, mida te vaatate, on ju alati just kasutajate hinnangud, kui on kehvad, siis sinna seda ruumi endale elamiseks ei üüri. Ja ka seda on võimalik omas keeles vaadata. Saab kõiki näiteks inglise keelde tõlkida. Ja see on lihtsalt väike ülevaade selle kohta, kuidas masin tõlget kasutatakse, kuidas sellega saab kaasata. Aga kuidas saab kaasata kodanike? Sest et tegelikult e-kaubanduse vajadused on võrdlemisi sarnased e-riigi juhtimisega. Ja me näeme, et maailm on aina enam mitmekeelne, Euroopa Liit enne kõike, meil on 24 ametliku keelt, et üle-euroopaliselt kaasata inimesi nende enda keeles on vaja, et süsteem oleks võimaline suhtlema selles keeles. Ja e-valitsus, e-riigi juhtimine tahab ju kaasata kodanike, jõuda ka marginaalsemate kodanike rühmadeni, laiendada juurdepääsu e-teenustele, kaasata kogukondi, samamoodi tegelikult sarnane e-kaubandusele. Ning see tõttu on vähe üllatav võibolla, et ka e-valitsus kasutab väga palju masin tõlget, et kaasata inimesi. Mida aga ma sooviksin teile täna näidata, on paar spetsiifilist näidet Läti e-valitsuselt, mille kallal meie ettevõtte Tilde on aastate jooksul tööd teinud, luues masintõlke ja IT-lahendusi Läti valitsusele. Millised olid Läti valitsuse peamiselt väljakutsed? 36% Läti elanikkonnast räägib koduse keelena vene keelt. Seega oli keeruline ülesanne neile võimaldada e-teenused kasutada keeles, kus nad ennast mugavalt tunnevad. Teine probleem, mis on sarnane Eestiga, on see, et Läti keelel on vähem kui kaks emakeelena kõnelejat. Neid on tõesti väga vähe, pisut rohkem küll kui Eestis. Aga meie ülesandeks oli luua juurdepääs teabele nii kõigile kohalikele kui ka külastajatele. Ning need olid ülesanded, millega seisis Läti valitsus silmitsi. Lahendus, mis meie välja pakkusime ja nüüdseks ka välja oleme töötanud, oli põhjalik ja laiaulatuslik masintõlke teenus avalikule sektorile. See on valitsuse platvormidega täielikult integreeritud, nii need on näiteks e-teenuste leheküljed, mida valitsus kasutab. Nüüd on pisut sellist tehnilist kirjeldust, sellest räägime arutelu raames hea meelega, aga mis me tegime oli korpuste kogumine. Need korpused ei olnud nõnda kättesaadavad, just nagu ka Eesti, kuna tegu on väikse keelega. Me kasutasime eri tekstitüüpe ja keeli hõlmavaid tasakaalustatud mudeleid optimaalsete tulemuste saavutamiseks. Et kui me need kaks juba omavahel liitsime, siis oli meil võimalik ehitada Hugo. Hugo.lv, mis ongi Läti valitsuse ametlik tõlke teenus. Ja mida see teeb, on tõlgib turvaliselt miljoneid tekste. See on kohandatud läti keelele, avalikule sektorile,
oluline oli, et see on ka kindlasti palju turvalisem kui näiteks Google Translate laadsed tõlke teenused. See süsteem on integreeritud e-teenustele ja valitsuse veebisaitidele. Kohandatud on see muidugi läti keelele ja avalikule sektorile. Meil on aga palju läti keele ressursse. Me integreerisime selle olemasolevatele e-teenustele ja samuti ka valitsuse veebilehtedele. Need ka valitsuse veebilehtede külastajad said neid külastada mitmetes erinevates keeltes. Programmi esimeses faasis on meil kolm süsteemi ja kolm keelepaari: läti inglise, inglise läti, läti vene. Ja nõnda näeb see internetis ka välja. See on kõigile vabalt juurde pääsetav, nii kodanikele kui ka valitsuse töötajatele. Ning see hoiab alles ka vormingu, teksti vormingu, kuna seda kasutatakse väga tihti ka just seadusandlike tekstide tõlkimiseks. Siis on see, kuidas ta on vormistatud, tõepoolest väga oluline. Ja seetõttu oli Hugo jaoks suureks eesmärgiks just ka vormingu alal hoidmine. See on samuti integreeritud Läti ametliku e-teenuste portaali latvia.lv. See on beebileht, mille poole kodanikud pöörduvad, et erinevaid kodaniku ühiskonna teenuseid kasutada, seaduste kohta infot saada ja nii edasi. Kõik e-teenused ja kogu e-valitsus on koondatud siia ühte portaali ja ka siin on kasutusel masintõlge. Nii kui mõni Läti elanik ei räägi läti keelt, nagu see väga tihti ka on, näiteks inimeste puhul, kes on kolinud sinna just äri tegema või ka vene kodukeelega inimesed saavad tänu masintõlkele seda probleemi vabalt kasutada. Mis nad samuti saavad teha, eriti võttes arves, et palju kasutajad on professionaalid, töötavad ministeriumites, teavad keele kasutuse kohta juba nii või naa väga palju ja keele kasutuse kohta, mida dokumentides kasutatakse, saavad nad pakkuda ise tõlke variante, kui nad ei ole automaatse masintõlkega rahul. Nad saavad seda selles samas rakenduses koheselt ka muuta. Ja kui nii Hugo, see tõlke teenus aina täiustub, aina pareneb, mida rohkem seda kasutatakse. Ja otse loomulikult muutub ta aina paremaks ka just arvesse võttes seda spetsiifilist keelekasutust, mida nendel lehtedel kasutatakse. Aga selle lühi kokkuvõtta hugo.lv kohta, mille Tilde aitas välja töötada, see võimaldab mitmekeelset suhtlemist avalikus sektoris ning juurdepääsu teabele ja e-teenustele. See on olnud Lätis väga edukas, see sai küll alles võrdlemisi hiljuti valmis, sellel on aga nüüd juba palju kasutajaid. Samuti oli aga Läti valitsusel aastal 2015 teine suur väljakutse ja see oli Euroopa Parlamendi eesistumine. Ma tean, et Eestil on see alles tulemas. Meie eesistumise aeg oli jaanuarist juunini 2015 ja see oli meie jaoks suur asi. Üks asi, mis ma veel tahan mainida, on see, et hugo.lv kvaliteeditase on kindlasti kõrgem kui Google'il. Meil oleme turvalisemad, meil on ka täpsemad vastused. Meie tõlke kvaliteet on kindlasti kõrgem kui Google Translate'il. Tagasi aga Euroopa Liidu nõukogu eesistuja maa aja jaoks loodud süsteemid. Meil oli enam kui 25 000 osalejat, enam kui 1600 üritust, enam kui 800 ajakirjanikku 40 riigist. Toimus väga mitmeid palju poliitika teemalisi kohtumisi pea igal nädalal, pea kui iga päev lausalt. Ja väga paljud need külastajad olid erinevatest Eesti riikidest, seetõttu oli keelebarjäär otse loomulikult suureks takistuseks. Me tundsime, et me saame võibolla eesistuja ja riigina natukene abiks olla ja seetõttu kohandasime Hugo.lv-d Euroopa Liidu eesistumisega seotud tekstidele. Me analüüsisime Euroopa Liidu eesistumisega seotud terminoloogiat, tekste, õpetasime masintõlkele sobivaid termineid õige muute vormiga ja see oli tõepoolest korralik proovikivi kõikide
statistiliselt masintõlke ja morfoloogiliselt mitmekesiste keelte korral. Ning me kohandasime siis selle tõesti eesistumisega seotud tekstidele. Tegelikult aga oli eesistumisel pisut teistsugused vajadused infosüsteemidele, kui seda oli Läti valitsusel. Seetõttu lõime ka sellise rakenduse, mille inimesed said oma arvutitesse laadida ja kohe kiiresti tõlkida tekste, pressiteateid, veebilehti, mida neil oli vaja lugeda ja analüüsida, et panna kokku mingisuguseid pressiteateid või artikleid. Ja lõpuks ehitasime ka tõlke kioski. Kindlasti oli mõnedel teil võimalus külastada neid üritusi Lätis, aga Läti uues rahvusraamatukogus Taugava jõe ääres oli tõlke kiosk. Inimesed said sinna juurde astuda ja kõik oma tõlke vajadused koheselt katta. Selline nägi rakendus arvutitel välja, selle sai alla laadida, installida ja tõlkida tekste, dokumente, veebilehti. Ja veebilehtede tõlkimine oli just eriti populaarne, sest et paljud ajakirjanikud, kes kirjutasid näiteks ülevaateid selle kohta, mis Lätis toimus selle ajal, kui nad siin olid, siis Läti uudisportaalid ei ole ju inglise keeles, seetõttu kasutasid ajakirjanikud väga tihti seda rakendust, et veebilehti ka inglise keelde tõlkida. Nii said nad hea ülevaate sellest, mis antud päeval Lätis toimus. Ja see oli kõigile tasuta kätte saadav, seda saisid alla laadida. Ning see oli paigaldatud ka nii-öelda eesistumise peakontorisse, et ajakirjanikud seda seal koha peal said kasutada. Ja ka mobiilirakendus oli terve eesistumise aja väga populaarne. Siin näete seda mainitud uut rahvusraamatukogu. Ja see mobiiltõlke kiosk on tõesti miskit täiesti uut ja sellest tahaks korraga rääkida. Meie jaoks on see kui vahend, töövahend, mis kõigil peaks olema kätte saadav. Ja kui seda me kasutame sellisel füüsilisel moel, siis see tõesti muutub vahendiks. Inimesed saavad kõndida sinna ligi, tõlkida kõik, mis vaja, neil ei ole arvutit tarviski ning niis nad saavad keelebarjäärist palju mugavamalt ja lihtsamalt kui üle astuda. Nii nägi see meediakeskuses välja. See oli see, kus nad suhtlesid, jõid kohvi, kirjutasid oma raporteid. Itaalia ajakirjanik näiteks kirjutas selle kohta ka eraldi loo ja ka tema kasutas seda, et lugeda veebilehti enne näiteks läbi viies usutlusi ja intervjuusid Läti valitsuse esindajatega. Nii et, ja see oli ka pea uste juures Läti rahvusraamatukogus, nii et kõik, kellel oli soovi, said seda koheselt kasutada. Nii et said koheselt lukust lahti keerata läti keele ja see on ka see, miks meil oli seal külje peal logona võti. See oli selline tõesti võti, mis aitas keelt lahti keerata lukust. Ja siin näete veel Itaalia ajakirjaniku, kes teeb Läti linnapeaga intervjuud. Ja siin näete materjale, mida ta inglise keeles kätte ei saanud ning seetõttu sai ta ennast korralikult ette valmistada. Ja seetõttu oli ka linnapea üpris üllatunud, kui Itaalia ajakirjanik tõepoolest teadis Lätis toimunu kohta kõike. Aga eelmise aasta või siis eesistumise kroonjuveeliks oli Digital Assembly, Digital Assemblee. See oli mitmekeelsus, oli üks peamine teema aruteludel. Osaliselt kindlasti ka tänu tõlke teenustele, Hugole, tänu kioskile. Nii ütles ka näiteks Robert Madden, Euroopa Komissiooni innovatsiooni juht, et ilma mitmekeelsuseta pole digitaalne ühtne turg võimalik, sest üksnes vähesed inimesed tunnevad end oma teises või kolmandas keeles asju ajades kindlalt. Ning ta rääkis päris pikalt, kui milline väärtus on masintõlkel ja sellistel teenustel nii mitmekeelsuse jaoks ja kuidas aitab see mitmekeelsusel edasi areneda, aga samas ka rahvusvahelist suhtlust toetada. Teine asi, mis ta
toonitas, et ka mitmekeelsus edasi areneks ja viitena ka vahenditele, mis aitavad meil nendest keelelistest takistustest üle saada, aidata Euroopa ühtsel turul õnnestuda, oli näiteks, et tuleb digitaalsetel oskustel keskenduda. Samuti saime teada, et Hugo on nomineeritud ka World Summit auhindadel, ning Hugo aitab mitmekeelsuse levikule kaasa mitte ainult Euroopas, vaid kogu maailmas. Kui on mingisugused küsimusi, siis ma hea meelega vastan neile. Kujutage ette, et teie mobiiltelefon kasutab terminit carry away heating place. Seda ei ole võimalik tõlkida. Inglisekeelne termin on tegelikult Wi-Fi hotspot, eesti keeles kaasaskantav kuum kohtses. Ja see ongi Samsungi telefonide normaalne tõlkekvaliteet. Mis on see tõlkekvaliteet või keel, mida te oma mobiiltelefonis kasutate? Isiklikult oma mobiilis mul on nii läti kui inglise keel telefonis. Ma tean, et me räägime mitmeid keelised, et kasutame neid kindlasti ka telefonides. Aga mõte on õige, masin tõlge, üks viis, kuidas me seda hindame, on just kvaliteet. Vabandust, see ei ole masin tõlge, vaid see on inim tõlge. Ja probleem on siin, et Samsungi telefonid on väga-väga populaarsed Eestis ja tõlge kvaliteet, mis on inimestel, kümnetel tuhandetel inimestel taskus, on väga madala kvaliteediline. Ja see tähendab, et noored inimesed õpivad just nende näidete varal. Ja mis ongi probleem Eesti masin tõlke puhul, on see, et see on tegelikult üpris naeruväärne. Ma soovitan inimestele, kes te oskate võõrkeeli, minge rakenduste poodi Google Play, valige keeleks eesti keel ja siis lugege tarkvara kirjeldusi eesti keeles ja siis üritage hinnata seda, kui palju te sellest aru saite, mida see toode teile tegelikult tahab pakkuda. Ning vaadake ka, millisel määral oli see kirjeldus abnormaalne, veider. Ma olgeksin öelda, et umbes 70% juhtudest te kas naerate või te ei saa mitte midagi aru. Ja tegelik küsimus on siin, kas me peaksime kasutama ainult eufemisme, morfoloogiliselt rikast keelt või peaksime me leidma sellise algtaseme, alla mille ei tohiks tõlke kvaliteet kunagi langeda. Kas on mingi korralik tõlke kvaliteeti tase olemas või peaksimegi kannatama sellist naeruväärset tõlget? Ja sellepärast on ka põhjus, miks keel, mida ma kasutan telefonides, arvutites, on alati inglise keel ja see jääb ka inglise keeleks. Ma ei taha neid koletuid olukordi oma ekraanidel näha. Tegu on hea küsimusega, kas on arvestatud või selline ühtlaselt hinnatud kvaliteedi tase? Sõltub sellest, mida te tekstiga teha soovite. Mõnede tekstide puhul on teile oluline see, et seda saaks avaldada, et see oleks kvaliteetne. Teisalt aga tihti soovite teksti abil lihtsalt saada mingisugust ülevaadet, et langetada otsust. Ning vastus oleks või inimesed ei taha seda vastust tihti kuulda, aga kõik sõltub sellest, mida te tekstiga teha soovite. Tekstid ei ole ühtse väärtusega. Et kui te näete näiteks mobiili ekraanil selliseid tõlkeid, nagu te siin välja tõite, siis jah, see ei ole vastuvõetav, see ei ole sobilik. Teisalt aga võite näha, et on suurepärased, või on tõlked, mis ei ole küll jah suurepärased, aga need on piisavad selleks, et te saate info kätte ja te saate langetada otsuse. Te olete saanud selle tõlke tasuta ja kiiresti. Veel küsimus. Kas te räägite mõnda mitte indo-euroopa keelt?
isiklikult ei räägi. Aitäh! Ma ei tea, kas see oli nüüd õige või vale vastus teie küsimusele. Üks küsimus. Te mainisite, et tõlkisite masintõlke abil õigusdokumente. Mind huvitab, et kas on teil ka vandetõlkide organisatsioon Lätis või ei. Ma juba aiman, kuhu selle tekst jõuab. Ja loomulikult need õigustekstid, mis me tõlkisime masintõlkega ei olnud, et nad oleksid kvaliteedi tasemel, mida saab avalikustada. Need olid mõeldud selleks, et inimesed, lugejad saaksid lihtsalt ülevaate sellest, mis seal on. Ja see on ka hea viis, kuidas filtreerida tekste välja. Et kui te võtate tõlkebüroolt teenuse, et inimesed tõlgiks kõik tekstid, siis see oleks väga mahukas, ajaliselt aega nõudav ja suur osa nendest tegelikult võibolla ei olegi vajalikud. Kui te aga lasete masintõlkega läbi, siis saab kiiresti selgeks, mis on see dokument, mis vajab korralikku tõlget ja milline mitte. Ma arvan, et see on lihtsalt viis tööriist vahend, mis aitab meil ülevaadet saada. Loomulikult ei hakka need masintõlge vahetama välja inimtõlget, vaid see teeb tööd lihtsalt kergemaks. Ja see on ju tegelikult ka see, kuidas seda masintõlget praegu kasutatakse. Need on meetmed, mis aitavad tõlkimist kiirendada. Te teate ju isegi, et on juhtumeid, et kui on juhtumid, kus on vaja tõesti ideaalselt täiuslikku tõlget, siis peaks see toimuma inimese poolt. Te mainisite oma slaidis, et te õpetasite Hugo süsteemi, et see hakkaks paremini mõistma semantikat ja konteksti. See on hetkel ka see suurim probleem, mida me näeme. Isegi inimtõlke puhul, näiteks Eurlexi direktiivid või nii edasi, need on tihti vigu täis, sest et tõlkijad ei saanud korrektsest kontekstist aru. Mina olen näiteks innovatsiooni terminoloogiaga töötanud 20 aastat. Kui inglise keeles on näiteks 2-3 terminit ja need erinevad veel inglise ja briti inglise keele puhul, Ameerika ja briti inglise keele puhul, siis Eestis on ka mitu vastet. See tähendab, et meil on vaja tarkvara, mis suudaks tuvastada konteksti ja see läbi pakkuda õige tõlke ja see tähendab, et peaksid olema teised terminid kõrvaldatud. Näiteks termin, mis on tip vastaks, põllumajandus ei tohiks innovatsiooni valdkonnas kunagi esimesena välja tulla. Kust me aga sellise süsteemi saame? Sõnavara on tõepoolest väga spetsiifiline sõnavara, mis ühes valdkonnas on sobilik ja teisel puhul ei ole. Näiteks inglisekeelne sõna custom tähendab ühest küljest tava, teisest küljest aga tolli. Ja hea asi masintõlke puhul on see, et me saame õpetada talle väga palju erinevaid asju. Inimene see vastu võib segadusse sattuda. Ma näen küll, et keegi raputab pead, aga masinatele on võimalik õpetada nii mõndagi. Vabandust, tõlke ei kuule küsimust ja kommentaari ilma mikrofonita. Küsimus, kas masin või siis inimene võib sattuda segadusse asjadest. Ja inimesed saavad kontekstist aru, inimesed saavad semantikast pisut paremini aru. Teisalt aga, kas te sooviksite, et inimtõlgiks mingisugust väga-väga spetsiifilist dokumenti, kui see ei ole tema eriala? Masinatele on võimalik õpetada väga spetsiifilise valdkonna tekste tõlkima, lisades selle valdkonna tekste lihtsalt süsteemi. Me loomulikult ei ürita väita, et masintõlge trügib inimtõlgid turult välja. See lihtsalt aitab kulusid ja aega kokku hoida. Need on suured väljakutsed, need on tõsised probleemid tõlketeenuse tarbijatele. Ja üks küsimus veel. Mis te arvate, kuidas teie tehnoloogia, see automaatne masintõlge, mis moodi on see parem heast tõlkemälust? Et aidata just aega kokku hoida või ükskõik mis muul viisil. Tõlkemälu. Kui me räägime nüüd professionaalsest tõlkest, siis tõlkemälu tähendab seda, et te olete seda lauset juba varem tõlkinud, olete sarnast dokumenti tõlkinud, see annab teile täpse vaste. Masintõlge on sellest juba samme edasi.
see mitte ei anna täpset vastust, vaid see suudab ka sõnad õigesse järjekorda panna sõltuvalt originaaltekstile. Masintõlge ongi lihtsalt samm edasi, see on paindlikum, see suudab dokumente paindlikumalt vaadata, see annab palju erinevaid tõlkevõimalusi ja seepärast on see ka vahend, mida kasutatakse kõikjal üle maailma. Kõik ettevõtted, mis lokaliseerivad või teevad piirkonna jaoks sobilikeks mingid tooteid või veebilehti, kasutavad just masintõlget. Need on aga väga head küsimused ja minu arust on see alati hea ja oluline debatt. Ma leian, et kui me üritame tehnoloogiat aina edasi viia, kannustada, tiivustada, siis need on olulised küsimused, mis vajavad arutamist. Ma arvan aga, et need reaalsed juhtumid põhjal toodud näited näitavad väga efektselt, kui kasulik see on. Eesti keele automaat tõlke, masintõlke kvaliteet on tõesti naeruväärne. Ja probleem on selles, et Euroopa Liit ei saa sellest probleemist aru, nad ignoreerivad seda. Ma ei tea, võibolla nad kardavad mingit rahvuslust või mida iganes. Igatahes on aga väga tõsised probleemid eesti keele masintõlkega. Olen rääkinud väga paljude tõlkidega, kes töötavad näiteks Luksemburgis peadirektoraadis. Ja kõik nemad jäägitult ütlevad, et seda on manuaalselt lihtsam teha. Ja siiani oleme me silmitsi olukorraga, kus jah, suurte keelte puhul tõlgid hoiavad aega kokku, kasutades neid vahendeid. Eesti tõlgid, aga ei hoia mitsugugi aega kokku. Jah, neil on terminoloogiabaasid, neil on näidislaused. Sellegi poolest aga kulutavad nad kogu oma aja just nende eriliste juhtumite peale. Nad ei võida sellega mingisugust aega. Ma arvan, et on mõned sellised eri juhtumkeeled. Ja ma arvan, et Euroopa Liit peaks sellest probleemist aru saama, et Euroopa Liit ei tohiks eirata seda probleemi. See on väga hea vähemärkus. Ma omalt poolt võin seda kinnitada. Ma töötasin enam kui 15 aastat Soome keele osakonnas peadirektoraadis ja meil on kolleege, kes kasutavad seda toorest masintõlget aluseks. On inimesed, kes tõesti eelistavad nii töötamist, on aga ka neid, kellele see absoluutselt ei sobi ja on need, kes võtavad lihtsalt sellise kiire esmase ülevaate teksti kohta masintõlkest. Ja seda pakutakse neile automaatselt iga kord, kui nad uue teksti tõlkimisele võtavad. Nad ei ole sunnitud seda kasutama, aga nad võivad seda teha. Ning ma ütleksin, et see aitab tõsta teadlikkust, see võibolla tõstab ka huvi. Ja ühtlasi aitab see võibolla kaasa ka sellele, et inimesed on altimad sellel süsteemi edendamisele, kaasa aitamisel. Ma usun, et me ei tohiks olla liiga negatiivsed ja ma arvan, et soome keel sobib väga hästi siia samasse konteksti. Teil on õigus, Soome, Eesti on tõesti keerulised keeled, need tuntakse Euroopas kui väga keerulisi keeli ja see on tõepoolest väga tõsine, kui nendega peab tööd tegema. Ka läti keel ei ole sugugi kerge keel, aga me teeme väga palju pingutusi, et seda edasi viia, edasi ka töötame eesti keele kallal. See on üks pikk protsess, aga tööd tehakse just nimelt selle pärast, sest et vaatamata selle, et eesti keel on keeruline, on ka eesti keel väärt just selliseid vahendeid kasutama. Väike ääremärkus. Ja me teame, et soome keel on päris kaugele jõudnud, kui seda kõrvutada eestiga masintõlke koha pealt. On aga ka põhjus, miks Soome, ja see on see, et Soome on olnud Euroopa Liidu liige palju pikemat aega kui Eesti ja kogu Euroopa seaduste korpus tõlgiti väga lühikes aja jooksul väga kogenematute tõlkide poolt. Ja kui me sooviksime hakata nüüd masintõlke sellest algbaasi tekitama, siis see tähendab, et me peaksime Eesti kontekstis kõgu Euroopa Liidu seadusandluse, mis on tõlgitud varasemalt, uuesti läbi vaatama
Või siis peaksime looma rakenduse, mida automeeritud analüüs saaks kasutada, et neid tekste läbi vaadata. Ja ka see on töö, mille kallal me, mida, või mida me teeme. Ma olen nõus, et me olime mõned aastate eest samas olukorras, kus Eesti on praegu. Ja me oleme sammukese kaugemale jõudnud, aga meil oli alguses tõesti väga palju probleeme, siis kui me pidime kogu Euroopa Liidu põhikirja kiiresti tõlkima. Ja meie esimesed versioonid ei olnud ka kõige paremad, aga samas me töötasime välja, või komisjon töötas välja normatiivmälu, mis aitab märgistada koheselt need osad, mida tuleb kasutada, mis on korrektne, mis on ja mis kõikidest soovitustest nii-öelda esimesena koheselt kuvatakse. Ja ka terminoloogia on soome keele osakonnas nüüdseks juba päris kaugele jõudnud. Et tegelikult on kõik oluline. Need on väga olulised teemad, mida arutame, need on väga olulised arutelud, mul on väga hea meel, et te seda minuga tegite, me hea meel, et me oleme täna siin, tänan tähelepanu eest.